rosalega erfitt að tala um Python og þess að tala um alla pakkana sem aðra pakka sem að eru utan standard library-sins. En ég ætla að tala fyrst um það, svo tala ég örugglega um svona web framework sem heitir TKWinter sem að gerir okkur kleift að setja vefsíður á bara engum tíma. Það getur verið mjög þægilegt. Og ég ætla að tala örlítið um gluggaforritun, það verður ekki mikið. Ég ætla bara að sýna ykkur það sem er í boði í pen. Já, svo er svo sem ekki mikið meira á dagskráni. Það var ykkur að byggja um að Piazza, ég fari yfir lausnir á völdum dæmum í verkinu 2. Það er bara sjálfsagt. Ég geri það líklega bara á miðvikudaginn, ef áhugi fyrir. Og já, ég renni kannski yfir, þú veist. Ég veit ekki hvort ég fari eitthvað í þyngstu dæmin. Kannski renni yfir hvaða aðferð verður að nota. En já, og ég kannski fer aldrei ekki alveg í að leysa alveg dæmi 100% en ég get svona sagt ykkur hver hugmyndin á lausnanum er. Og getið þið haldið áfram það. En já, það sem ég ætla að tala núna er third party packages, er þess að utan að koma til pakkar utan standard library. Python á bara index yfir alla pakka. Já, ekki sem hafa verið gerður af því að við þurfum ekki að setja pakkan okkur þangað inn ef við búum það til. En það er til risastór index sem að sýnir okkur alla pakka sem við getum downloadað frá Python sem heitir Python Package Index. Og hann er hér. Hvað er það? Browse packages. Þetta er það verður búin að breyta þessu. Það er búin að splitta þessu upp eftir eftir tegundum. Þetta var einu svona bara risastór listi og örugglega hægt að ná hann einhvers staðar annars. Já, hér til dæmis er bara skrilljón pakkar sem við getum sótt og til dæmis pakkin sem að tala um morgun, þetta er Flask. Þetta er bara skoða þann. Flask er microframework. Það er yfirleitt svona hlekkir á documentationu og vefsíðu til að hjálpa okkur. Stundum er eitthvað svona auka. Já, hér er sjá að það er ansi mikið til bara tengt Flask. Þannig að það var lóta þessu. Nei. Þetta er bara eitthvað stór fullulegt sem ég hérna. En já, það eru svo að 124.000 pakkar sem við getið svo. Og þeir gera allan í bara það sem ykkur dettur í hug. Þú veist, ef þeir eru feika þá er til eitt hellingur á einhverjum svona, ef þú þurfa að genera þetta símanúmer eða nöfn eða eitthvað fleis. Test data generator that generates stupid names like faker but silly. Ok. Þetta er eitthvað faker. Það getur við sótt að já, hérna til þess bara from faker input name. Ok, prófum bara, þetta er bara fínt pakki, testum hann. Hvað gerum við þá? Ef við erum búin að finna pakka sem okkur langar að sækja, í þessum pakki index, hvað getum við gert? Það eru fleiri ein leið til þess að gera þetta, en standardleiðin í dag er að nota eitthvað sem heitir pip. Og pip virkar þannig. Nú reyndar veit ég ekkert hvernig þetta virkar í Windows. Við minnum nefnilega að
Já, við vantar skil. Ég get opnað Python, en get ég opnað pay? Nei. Ok, á Windows er eitthvað, ég veit ekki af hverju pip kemur ekki sjálfkrafa í línuna eins og... Ah, ok, það er að setja það í path, ok. Það er til annað tryggs til þess að keyra pip, það er að segja pi minus m pip. Þá keyrum við pip. En já, athugið það sem sagt á, í Windows þá myndi það heita pip, heitar ekki pip, það heitar ekki pip því, já. Í Windows heitir þetta pip. Á Macca og flestum Linux distróum heitir þetta pip 3, af því að það er pip 2 fyrir Python 2 og pip 3 fyrir Python 3. Ná, það sem ég get ekki gert hérna er að segja bara pip, hérna pi minus m pip, og þá get ég sagt install og hvað heitir þetta, faker. Þá notar það því fyrir okkur. Sækjum allt dependency, en það sem þetta vantar einhverju sérstaka bakka, eins og 6, Python date, util og text, Unicode til þess að fá bakka til að virka og svo vonandi inn að reyna að installa þessu. Já, ok. Prófum þá að ræsa upp nýja skil. Og þetta tókst. Nú erum bara að koma með þetta eins og þetta væri innbyggt library í Python. Það erum við ekkert að gera neitt meira. Ekki pæna nokkrum sköpunum. Það getum við sagt bara from faker import name, það ekki. Hvað er það? Já. Það er mögulega eitthvað annað faker library. Með þetta. Já, það er ekki faker hérna, já. From faker import faker. Import. Faker. Faker. Já. Faker. Og þá getum við sagt hérna fake.nei. Þetta við fengið bara random nafn. Eða fake, já, getum fengið rosalega mikið að fake úti. Vá, getum fengið catchphrase. Fake.text. Fake.uri, þú veist ekki að fengi hvað sem er, þannig að okkur vantar bara fullt af fake-ögnum fyrir eitthvað sem við erum að gera, fullkomi. Þannig að þá þurfum við ekki að gera þetta sjálf. Já, þannig að ef við skulum gera það sama hérna inn í Linux, bara svo við sjáum það líka. Þar er ætti að vera þetta pip3. Það þarf að segja apt Python 3 pip. Hann er hvað að password ég valdi. Shit. Læf hvað passa til að liða. Það tekur smá tíma. Ég veit ekki hverju þetta þarfti 300 megabætt. Alla.
við skulum leifa þessa malla með hérna í bakgrunnum. Já, þannig að þetta er ekki flóki, svo það, þið þau bara að finna hvað pakkakur langar í, segja pip, installa Python-m, pip, install, og svo annaði pakkanum.